יא. Okay welcome everybody, מען האלט דא סימן רט"ו סעיף ג'. נעכטן האט מען געהאט גערעדט פון א קטן, און דא גייט מען אביסל מסביר זיין וואס וועלכע ק וויאזוי האט מען די קטן געמאכט א ברכה, און אויף חלק וואס איז זייער אינטערעסאנט וועט מען רעדן היינט וואס איז די דין א א מענטש וויל זאגן די די אייבערשטער'ס נאמען בשעת ער לערנט, אדער א קטן ווען ער מאכט א ברכה ווען קען מען טאקע ענטפערן אמן אויף זיין ברכה אדער נישט, ווען יא, ס'דא אסאך מאל וואס יא, א מענטש זינגט ניגונים צו מען זאל יא זאגן די אייבערשטער'ס נאמען צו זאגן נישט, אלע די מיני זאכן. ס'איז זייער אינטערעסאנט אז נעכטן פונקט האב איך געהאט געהערט א I was listening to Stories to Inspire וואס האט אסאך מעשות, די וואס זעט זיך אויס איז געווען לעצטענס די יארצייט, דאכט זיך פאריגע וואך שבת איז געווען די יארצייט פון ר' משה, און זיי האבן נעכטן גערעדט וועגן אמן, האבן זיי דערציילט אזא אינטערעסאנטע מעשה, מאכט אביסל אריכות דארט, but בקיצור איז די מעשה איז אז ס'איז געווען א יונגל, אז געווען א אינגערמאן, ס'איז געווען אין his forties, and he was really not feeling good, and he went, he was in the hospital, און ער האט געדארפט עפעס א procedure, עפעס א operation, and the doctor told him that he's scared to give him anesthesia, he thinks he's gonna, ער גייט בלייבן שלאפן. האט ער געזאגט דארפסט פרעגן עפעס something somebody very big. So דער, ער האט געמיינט ער זאל פרעגן א big doctor. זי איז געגאנגען, זי האט געזאגט זי גייט, זי האט געמאכט א appointment ביי ר' משה פיינשטיין זי גייט אים פרעגן. די דאקטער פרעגט זי די נעקסטע טאג what's going on, צו וואס איז די, וועם ביסטו שוין געגאנגען פרעגן איינער ווייל מען דארף וויסן. זי says יא. זאגט ער which doctor? זי says I'm going ask ר' משה פיינשטיין. זאגט ער משה פיינשטיין? He's not a doctor, what are you gonna ask him? He says האסט מיר געזאגט somebody very big and that's it, he is my rabbi. זאגט ער okay איך קען קומען צו דיר מיט דיך? זאגט ער יא, they met and they went together, ער מיט זיער טאטע מיט די דאקטער. דער משה פיינשטיין האט געפרעגט אסאך שאלות, און אינמיטן האט ער געפרעגט, זאגט ער, האט זי די פרוי מסביר געווען אז ער האט געלערנט אין ישיבה, אין זיין ישיבה, האט ער געפרעגט צו she has a picture פון אים, ווייל זי געדענקט, ער געדענקט נישט ווער ער איז. אפשר האט ער געזען א picture האט ער געכאפט ווער עס איז, she showed a picture, פון די, זי געהאט פון זיך חתונה, און ער האט געקוקט, און ער האט אנגעהויבן צו וויינען, ער האט געוויינט פאר אפאר מינוט, ער איז ממש קראנק געווען, ממש צובראכן. די דאקטער was saying אז כאילו ער האט קיינמאל נישט געזען אזא זאך. ער האט זיך אייביג געוואונדערט פארוואס ער פרעגט, אבער איינער וואס קען וויינען פון א תלמיד פון צוואנציג יאר צוריק, פארשטייסט, אזא איינער האט זיכער באקומען די ריכטיגע תירוץ. די מעשה איז געווען אז ער, נו, after few minutes האט ער געזאגט אז ער האלט מען זאל עס יא טון, אבער ער האט געזאגט ער בעט איין זאך, מען זאל זיך אונטערנעמען צו זאגן ברכות, אז די עולם זאל הערן, די עולם זאל קענען ענטפערן אמן, און אויך מען זאל ענטפערן אמן אויף אנדערע מענטשנ'ס ברכות. האט ער געזאגט אז אמן איז גימטריא ninety one, און מלאך איז אויך so ninety one. זאגט ער יעדעס מאל א מענטש זאגט א אמן ווערט געבוירן א מלאך, זאגט ער די אלע מלאכים וואס וועט ווערן געבוירן וועלן אפהיטן די, ער האט געלעבט מיין איך זיבן זיבן יאר דאכט זיך, something זעקס זיבן יאר something, נישט אזוי לאנג but ער איז געווארן געזונט, שוין. בקיצור, מען דארף וויסן אז אמן איז טאקע א גרויסע זאך. זאגט די הייליגע מחבר, I'm sorry פאר זאגן א story דא אינמיטן די שיעור. זאגט די הייליגע מחבר, והא דאין עונין אמן אחר התינוק, דווקא בשעה שלומד, הברכות לפני רבים. מען רעדט דא פון א קליין קינד, מען לערנט אים אויס צו זאגן די ברכות. איז בשעת ער זאגט די ברכה, מען לערנט אים אויס, זאגט דער אזוי און אזוי די ברכה, איז דעמאלטס, ער גייט נישט יעצט עסן, און ער איז נאכנישט הגיע לחינוך, אזוי מען גייט יעצט זעהן, ממילא די ברכה סתם אים אויסצולערנען, די ברכה איז גארנישט, עס קומט נישט דאנקען דעם אייבערשטן, ווען ענטפערט מען נישט אמן, שמותר ללמד לתינוקות הברכות כתיקונן, ואף על פי שהם מברכין לבטלה, אפילו מען מאכט די ברכה לבטלה, לערנט מען אויס די ברכה, מען זאגט די אייבערשטער'ס ברכה אינגאנצן, מיט די אייבערשטער די שם, אזוי מיט די גאנצע אלע מיט די גאנצע נעמען, יא, בשעת הלימוד. אף פי שהם מברכין לבטלה, איז בשעת הלימוד, אבל בשעה שהם מברכין לפטור את עצמם, כיוון דבני חינוך הם, א פאל ווי ער איז שוין עלטער, let's say ער איז six seven years old, און ער זאגט עס, און ער דארף, אלס חינוך דארף ער שוין מאכן א ברכה און ער פארשטייט וואס פאר א ברכה ער טוט, ער טוט, פארוואס, פאר וועמען מען דאנקט דא, איז עונין אחריהם אמן קען ער יא ענטפערן אמן. וכן בשעה שאומרים הפטורה בבית כנסת, אמאל פלעגט זיין אז די קינדער פלעגן זאגן די הפטורה אין בית מדרש, קען מען אויך זאגן אויף זיינע ברכות דעמאלטס, אמן. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן י ג, שלומד, רוצה לומר, דאין שייך לומר אמן לאמת ולקיים את דברי המברך. יא דא ברענגט ער די צוויי זאכן וואס מיינט אמן, אמן מיינט לאמת און אויך לקיים את דברי המברך, אחר דאין שם ברכה עלה, ס'האט נישט קיין שם ברכה, ס'נישט קיין ברכה דאס לבטלה, רוצה לומר שלומד הרב עמהם הברכה שלא בזמנם, אפילו הכי מותר להזכיר שם השם, אפילו הרב. יכול להזכיר השם, כדי ללמד לתינוק הברכות, שהרי על כרחך אנו צריכין ללמוד עמהם כדי לחנכם בלימוד התורה, איך דארף אים אויסצולערנען די ריכטיגע ברכה, ממילא איז ווען איך לערן אים אויס קען איך שוין אויסלערנען די ריכטיגע וועג, יא נישט אסאך מאל שמחת תורה מען זעט די אלע בחורים אדער אפילו קינדער און זיי זאגן ברוך אתה ה' אלוקינו, they say השם מיט אלוקינו ווען they say די ברכה, פארוואס? ווייל מען האט זיי אויסגעלערנט השם מיט אלוקינו, איז that's the reason פארוואס טאקע מען קען זאגן נישט אזוי, מען מעג זאגן די אייבערשטענס נאמען מען לערנט זיי אויס, כדי ווען ער מאכט די ברכה זאל ער עס מאכן ריכטיג. יא, כמו דכתיב ולמדתם אותם את בניכם, דארף זיי אויסלערנען, ודווקא עם התינוק מזכיר מיט, ודווקא עם התינוק מותר להזכיר את השם. יא. דווקא אבל גדול בשעה שלומד הברכות בגמרא אומר בלא הזכרת השם. דאס ער זאגט דא איז נישט אזוי פשוט, דאס איז אזוי, ער נעמט, ס'איז דא א יעבץ, די יעבץ האלט אז אפילו ווען מען לערנט, בשעת מען לערנט, דארף מען, זאל מען יא זאגן דעם אייבערשטנ'ס נאמען, דער שערי תשובה דא ברענגט עס אראפ, ער זאגט מען זאל יא זאגן, ווייל אז נישט זאגסטו האקסטו אפ, די אייבערשטער האט געמאכט א פסוק, גייסטו און דו רוקסט אריין עפעס השם אינדערמיט, וואס מיינט השם? יא? ממילא זאגט ער נישט אזוי, אבער די משנה ברורה נעמט אן נישט אזוי, אזוי אסאך מגן אברהם, אלי' רבה און די מיט די שלחן ערוך הרב, זיי אלע נעמען אן אז בשעת דו לערנסט, א גדול וואס לערנט זיך אויס א ברכה, זאגט עס בלא הזכרת השם. ורק כשלומד פסוקים הנזכרים בתלמוד, ווען דו לערנסט א פסוק וואס שטייט אין די גמרא, רשאי לאומרם כשהם כתובים הזכרת השם, האלט די משנה ברורה אז ווען דו זאגסט א פסוק אין די גמרא, דאס הייסט אויב דו זאגסט א ברכה אין די גמרא, זאגט ער מאכט מען נישט די זאגט מען נישט די אייבערשטער'ס נאמען, אבער אויב דו לערנסט א פסוק, יא די גמרא let's say דרש'נט עפעס א פסוק, און די פסוק שטייט דארט, מעגסטו זאגן דעם אייבערשטער'ס נאמען, און פשטות איז אפילו אויב מען זאגט א האלבע פסוק, יא, אסאך מענטשן פירן זיך דווקא א גאנצע, בעת פשטות איז דאס אפילו אויב ס'איז א האלבע פסוק, און די אור לציון האלט אז דאס איז דווקא נאר אויב די האלבע פסוק איז א גאנצע ענין, let's say אויב א מענטש זאגט סומך השם, בעצם ס'איז אינמיטן א זאך, יא, סומך השם בכל הנופלים, בעצם ס'איז א זאך, זאגסט א האלבע, אפילו א האלבע פסוק אבער דאס איז נאר אויב די האלבע פסוק איז עפעס א ענין, ס'איז א זאך. אזוי האלט די משנה ברורה, און למעשה, איך מיין די עולם ווייסט אז אסאך מענטשן פירן זיך נישט אזוי. די וואס איז אין וואס איז ביי הרב אונגאר רבי מנשה קליין האסט אמאל געהערט א שיעור פון אים וואס ער האט געזאגט די אייבערשטער'ס נאמען אין די פסוק? בקיצור איז דא איז דא אסאך וואס האלטן אז די ווארט איז אזוי פארוואס אז מען זאגט נישט וואס איז די סברה פארוואס מען זאגט הא? וואס די אייבערשטער'ס נאמען בשעת זיי לערנען, און וואס פשטות אזוי האלט די משנה ברורה. דאס איז די הלכה פשטות, יא? ס'איז דא אסאך וואס פירן זיך נישט אזוי, און די reason פארוואס נישט אזוי איז אזוי, ס'איז דא א אגרות משה וואס איז מסביר אזא מין זאך, ער איז מסביר אז אסאך מאל האט מען מורא אז בשעת דו זאגסט די פסוק, יא לאמיר זאגן סומך השם לכל הנופלים, אקעי דאס איז די פסוק מ'האט געזאגט פריער, ער גייט זאגן סומך השם און פאר ער ענדיגט די גאנצע ענין, יא, he's gonna start לומד'עווינג וועגן עפעס אנדערש, איינער וועט אים אריינפרעגן, איינער וועט, אדער ער וועט זיך ווערן פארטראכט. האב איך מורא ער וועט נישט צוענדיגן וואס ער דארף זאגן בכלל. אדער הוא הדין ביי אנדערע זאכן קען זיין די זעלבע זאך, אז א מענטש זינגט א ניגון, right? איז בעצם מיטן זינגען שבת'דיגע ניגונים איז דא אסאך וואס האלטן, אזוי דא מהרש"ם ברענגט פון די דעת, אזוי ברענגט מהרש"ם די דעת תורה ברענגט ראיות פון א מהרש"א, ער האלט בקיצור אז מען מעג אינמיטן זינגען ניגונים, מעג מען זאגן דעם אייבערשטנ'ס נאמען, נאר די reason פארוואס די וואס האבן נישט אזוי געטון איז, אויך די זעלבע זאך, ער מורא געהאט, נישט יא, אבער ס'ווענדט זיך ווי א מענטש, אסאך מענטשן האלט אינמיטן זינגען, אינמיטן שרייט ער אויף זיין זון פארוואס האסטו דאס נישט געטון, אויף די אנדערע ברעט זאגט שרייט ער ברענג אריין די קאמפאוט, און he has no שייכות, פארשטייסט די גאנצע מעשה טויג נישט, אבער אויב איינער וואס איז זיך make sure טאקע, ער פרובירט טאקע זינגען די ניגון, ער זינגט עס אינגאנצן די גאנצע שטיקל, קען ער זאגן רואיגערהייט די אייבערשטער'ס נאמען, ער דארף בעצם נישט מורא האבן. חוץ ס'איז דא וואס האלטן, הא? two times, יא, דעמאלטס איז א שטיקל פראבלעם, דעמאלטס קען מען נישט, יא. יא. so ס'איז דא ס'איז דא טענה אז מענטשן אבער וואס זינגען let's say ביי א חתונה, יא, אדער ביי such ווילדע זאכן, און בעצם ס'איז, ביסט גערעכט דו זאגסט א פסוק דארט, אבער ס'איז נישט ס'איז נישט מיט אימה ויראה, ממילא זאל מען דעמאלטס נישט זאגן אזוי האב איך געזען דא פריער אין די פתחי תשובות, ער ברענגט אז אויב א מענטש זינגט אזעלכע ניגונים וואס איז it's not like א שבת'דיגע נארמאלע באזעצענע טיש זינגסט א ערליכע ניגון, איך גיי נישט יעצט ווייס איך מיין וואס הייסט ערליך וואס נישט, די געדאנק שבו, if it's a wild הארא song, געדאנק שבו, יא. יא. They say that's how they say השם. Right, that's their, that's their, that's their, that's how they say the שם. That's by them saying the שם. Right, so what you trying to say? So זיי זאגן, דו זאגסט יא די אייבערשטער'ס נאמען, בקיצור, שוין. יא, okay. זייער גוט. שוין, בקיצור דאס איז די הלכה דא, און די למעשה האב איך געהאט געזען זיי ברענגען פון די סטייפלער זאגט אז מען האט זיך געפירט אז נישט אזוי, נישט אזוי ווי ס'שטייט דא, רבי יאשע האט געזאגט, אינטערסאנט, זיי זאגן אז ביי זיין שיעורים פלעגט ער קיינמאל נישט זאגן שם האדנ פלעגט ער נישט זאגן, any אנדערע, אלוקים מיט די אלע אנדערע זאכן האט ער יא ארויסגעזאגט קלאר די אייבערשטער'ס נאמען ביי אלע זיינע שיעורים, און אזוי האט ער אויך געזאגט ברבים ווען ער האט פארגעלערנט הלכות ברכות אז מען קען. זאגט די הייליגע ט ו, לפטור, ווי שטאנט דא לפטור? שטאנט דא אויב מען מאכט א ברכה לפטור את עצמן, דאס הייסט ס'גייט עפעס אויפטון כשמברך את ברכה בזמן דרך חינוך, דעמאלס זאגט ער יא, די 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 בני חינוך הם, משמע, דעל ברכה שמברך על אכילה, וכהאי גוונא קוים שהגיע לחינוך, אין לענות אמן עליו, so I think this was. חינוך? It's a very good שאלה, but first first one second let's first finish וואס שטייט נאך, so let's take this in, I think this was the biggest חידוש פאר today's day, איז די זאך פאר מיך געווען, אז וואס? אז א מענטש וואס האט א קינד וואס איז לא הגיע לחינוך, יעצט לא הגיע לחינוך let's say ס'דא וואס האלטן אז ס'מיינט six to seven years old, איז ס'דא רבי יאשע האט געהאט געזאגט אז ס'מיינט ווען ער פארשטייט ער מאכט א ברכה, פשט דאס איז די סברה, יא? די פשט דאס איז די געדאנק, ווען ער פארשטייט וואס ער דאנקט אויף. רגיל לחינוך usually people say from six to seven depends how smart the kid is. So ממילא א קינד וואס איז פינף יאר אלט ער מאכט א ברכה שטייט דא מ'זאל נישט ענטפערן אמן ווייל ער ווייסט נאכנישט וואס ער טוט. So now ר' צבי טענה'ט א גוטע שאלה וואס איז דין מיט א פארוואס maybe די אמן זאל אויך זיין א חלק פון די חינוך. איז דא ברענגען זיי דא אויפן זייט די דרשי און זיי האלטן אז אזוי אז ער ברענגט אז די אז דער ר' שלמה זלמן האט געזאגט אז מ'זאל זאגן די אלף מיט די מ' זאגן אמן אזוי עס זאל sound ן ווי דו גייסט ענטפערן אמן, אזוי ווערט ער מחונך אז מען דארף עס זאגן, אבער דאס ענדיגט נישט די ענין. און זיי ברענגען דא אז ר' אז ר' חיים קניבסקי האט געהאט געזאגט מען מעג קען ער האט געהאלטן מען קען יא זאגן אמן, אויב דו זאגסט האלטסט אויב דו זאגסט עס נישט אלס אמן, ס'הייסט אמן מיינט לאמת ולקיים את דבריו, right? There's a meaning to it. But if you סתם saying it just אלס חינוך נאר אבי צו זאגן, like what if I say now אמן, וואס איז אמן? איז א פראבלעם? טראכט עס נישט צו זאגן אלס אמן נאר אויך אלס חינוך וועסטו יא קענען. אבער איך מיין אז פשטות די פרי מגדים שטייט נישט ער זאגט אין לענות אמן זאגט ער doesn't say make jokes איך כאפ okay next שאומרים הפטורה רוצה לומר אז שטייט ווען זיי זאגן הפטורה זאל מען אויך קענען זאגן אמן רוצה לומר שאז קוראים בתורה מלווים מברכין לפניהם ולאחריהם וצריך לענות אמן עליהם ד' זאגט די הייליגע מחבר ד' ריש ט ו סעיף ד' כל המברך ברכה שאינה צריכה הרי זה נושא שם שמים לשווא והרי היא כנשבע לשווא ואסור לענות אחריו אמן, אז איינער מאכט א ברכה וואס ער טאר נישט, הייסט עס אזוי ווי א הייסט אזוי ווי איינער וואס איז זאגט די שם שמים לשווא. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן י ח, ברכה שאינה צריכה כגון שמברך בתוך הסעודה על דברים שנפטרו כבר על ידי ברכת המוציא, דזו הברכה שלא לצורך כלל היא כלל, ער מאכט א ברכה וואס ער פעלט נישט יעצט אויס, איז דאס א ברכה, אזא מין ברכה טאר מען נישט ענטפערן אמן, ועוד, כל זה הפוסק אפילו אם עכשיו לא היה הברכה לבטלה, גם כן, גם כן היא לפעמים בכלל ברכה שאינה צריכה. דאס הייסט אפילו יעצט דארף ער let's say מאכן א ברכה, וויבאלד let's say ער האט שוין געבענטשט, כגון אם שולחנו ערוך, ולפניו ודעתו לילך וליטול ידיו ולאכול, ולוקח קודם הנטילה, און מברך על הדברים שדעתו לאכלם בתוך הסעודה, איז גם זה אסור. יא, דאס הייסט מען גייט יעצט עסן let's say פלייש אינמיטן די סעודה, ער האט נישט קיין נערוון צו ווארטן, כאפט ער א שטיקל און יא, שטיידיגערהייט he picks א שטיקל און ער עסט עס אויף. בעצם דאס הייסט ברכה, הא? יא. יעדע איינער מיט זיין זאך וואס ער כאפט אריין, איז דאס אלע זאכן רופט ער אן א ברכה שאינה צריכה און מען טאר נישט ענטפערן אמן אויף דעם. דאס הייסט ער טאר נישט מאכן די ברכה און מען טאר נישט ענטפערן אמן. חוץ פון א זאך וואס דאס. דאס זיכער נישט. נישט קען נישט עסן אן א ברכה. He has to wait. גיי וואש דיך. גייסט אויב דו גייסט דיך יעצט וואשן, וואש דיך. דאס אויב דו גייסט זיך נישט וואשן, אמאל איך ווייס איינער ווארט פאר זיין שווער, ביז זיין שווער קומט אהיים און ער קען זיך נישט וואשן, okay. אהער. דאס complicated שוין. If it's א האלבע שעה אדער fifteen מינוט ער דארף ווארטן פאר זיין שווער, דעמאלטס פארשטייסטו יא, דאס נאך, ער גייט זיך נישט יעצט וואשן. וואס איז two and half minutes און what's one and half minutes, איך כאפ, איז אביסל וואס דו פארשטייסט מיינט יעצט. אבער אויב די, פריער פריער ברענגט ער אראפ די משנה ברורה אז אויב ס'איז א זאך, אין קע"ז ברענגט ער אראפ אז אויב ס'איז א זאך וואס די זאך. עסט מען פאר די סעודה כדי צו א מענטש זאל וועלן עסן, דעמאלטס דאס איז נארמאל, מען עסט עס דווקא פאר די סעודה, אזא זאך קען מען יא מאכן א ברכה, דאס הייסט נישט קיין ברכה לבטלה, אבער מען רעדט זיך א זאך וואס קומט פאר די סעודה, און דו עסט עס פארדעם, פאר ווייס נישט ווייל on the way to wash your hands איז א שטיקל פראבלעם. גם זה אסור, דגורם ברכה שאינה צריכה, וכל שכן המפסיק בין הברכה לעשיה, דגורם שתתבטל הברכה הראשונה לגמרי, אז מאכסט א הפסק, איז די און די ברכה איז טויג נישט לויט דעם, איז אוודאי אסור. ועיין לעיל סימן מ ו, משנה ברורה סעיף קטן י ד מגן אברהם בסימן זה, לענין השלמת מאה ברכות בשבת, ס'מיינט אויך די זעלבע זאך, א מענטש זאל מאכן מאה ברכות, so he goes און ער גייט זיך צוברענגען צו טון זאכן, ער גייט וואשן, בענטשן, ער גייט טון איך ווייס נישט וואס פאר א מין זאכן כדי זיך צוצוברענגען צו קענען מאכן ברכות, that's a problem, ס'הייסט דו מעגסט גיין מאכן ברכות, אבער נישט טון זאכן ווען ס'איז א ברכה שאינה צריכה כדי זאלסט קענען האבן הונדרעט ברכות. לשוא. יא ס'דא א ס'דא א שאלה וואס מ'האט דאס איז part פון די שאלה אייביג ביי שלש סעודות אז א מענטש זאל צוטיילן זיין שלש סעודות אויף ימים טובים די אלע זאכן צו ער מעג צוטיילן זיין סעודות ס'הייסט א ברכה שאינה צריכה אדער נישט צו מ'דארף צו מ'קען עס צוטיילן אדער נישט maybe one one week day שבת מ'וועט רעדן פון דעם לאמיר זען קיצור. איז דארט דאס וואס די סברה איז דארט, דארט די סברה איז אויב איך פארוואס קען איך יא מאכן א הפסק דארט, פארוואס זאל איך דארפן מאכן א הפסק, כדי עס זאל נישט זיין ברכה שאינה צריכה ווייל איך האב געמאכט א הפסק, און פארוואס נישט, ווייל ס'קען זיין אויב איך מאך א ברכה, אויב איך מאך די הפסק ווייל איך וויל יוצא זיין שלש סעודות איך האב א חיוב, דאס הייסט קיין ברכה שאינה צריכה ווייל איך האב א חיוב צו טון שלש סעודות, and the way to make שלש סעודות איז נאר אזוי. We'll get to it מערצעשעם אין שבת אדער maybe. אפשר רעדן מען שבת נאכמיטאג, שלאמיר זען. י ט, לשוא, וואס הייסט לשוא? לשוא הייט, והראי' כנשבע לשוא. רוצה לומר, אף שהיא מברך, כסדר נוסח הברכה בדרך הודאה ושבח, אפילו ער זאגט כיוון שאינה צריכה, אפילו ער זאגט עס בדרך שבח, ווייל א דף פעלט נישט אויס, כל שכן הזכיר שם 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 השם לבטלה חס ושלום, ולאו דווקא שם של ארבע אותיות, הוא הדין, שאר שמות גם כן בכלל איסור זה, אפילו ער זאגט any אנדערע שם, ער זאגט י' ה' אדער א' ל', אויב ער זאגט נישט בדרך שבח איז א פראבלעם, הוא הדין אם הוציא השם בלשון לעז לבטלה איז א פראבלעם, יא, וואס הייסט ער זאגט לעז, ער זאגט עס, ער זאגט גאט אין אידיש, אדער דהיינו שלא בדרך שבח, והודאה גם כן יש איסור, כתב על ידי רבי שם ספר חסידים, תשמע חברך ומזכיר השם, אל תכנס תוך דבריו לומר עשה לי כך וכך, שעל ידי זה ישתוק לשמוע דבריך, איינער האלט אינמיטן מאכן א ברכה, און דו גייסט און שרייסט אריין אינמיטן דעם, וועט ער וועט ער מאכן א הפסק און ס'וועט זיין א פראבלעם, ואתה גורם שיוציא שם שמים לבטלה, אבל אם תשמע חברך הזכיר שם השם לקלל את חברו, זעסט ער גייט שעלטן, איז דעמאלס אז תפסיק דבריו כי יחטא כשיקלל, דעמאלס וועט ער דעמאלס וועט ער האבן א פראבלעם, ממילא שטעל אים יא אפ דעמאלס, כדי ער זאל נישט זאגן שם שמים. כשנשבע לשווא. היא לשון הרמב ם, דאס איז לשון הרמב ם, ומקורו ממאי דאיתא בגמרא, כל המברך בברכה שאינה צריכה עובר משום לא תשא, איינער מאכט א ברכה שאינה צריכה איז עובר משום די פסוק, מכל מקום דעת הרבה דעת כמה ראשונים, די עיקר איסור היא מדרבנן, די עיקר איסור איז נאר א דרבנן'דיגע איסור, כיוון שהיא מזכירה בברכה דרך שבח והודאה, אז דו זאגסט דרך שבח והודאה איז נישט קיין איסור. דאס הייסט אפילו איך מאך עס ווי איך דארף עס מאכן, אבער איך מאך עס בדרך שבח, יקרא אסמכתא בעלמא, אבל אם היא מזכירה לשם חס ושלום לבטלה בלא ברכה, כולי עלמא יש בו איסור תורה, אויב ער זאגט נאר די שם איז דא א איסור תורה שהוא עובר על מצות עשה, דאס שם אלקיך תראה שהיא הזכרה למוציא שם שמים לבטלה, דאס הייסט אזוי, אז זאגסט ארויס די אייבערשטער'ס נאמען לבטלה ביסטו עובר אויף א עשה פון שם אלקיך תראה. די מחלוקת דא איז אויב א מענטש זאגט א ברכה שאינה צריכה ער זאגט ארויס די אייבערשטענס נאמען, די שאלה איז צו ס'איז דא א לא תעשה פון לא תשא שם אלקיך לשווא, ס'הייסט די גמרא שטייט אז יא, די שאלה איז צו ס'מיינט נאר אסמכתא בעלמא אדער נישט, ס'הייסט א מחלוקת איז נאר איסור דאורייתא אדער איסור דרבנן, איינער וואס זאגט א ברכה שאינה צריכה. שוין, כי זה מכלל היראה שלא להזכיר שמו הגדול כי מדרך שבח והודאה מה שמחייב. יעצט דא זענען מדייק די לשון פון מה שמחייב אין משנה ברורה דא, צו עס שאלה דווקא מחייב אדער וואס האב איך מיר נישט מחייב, למשל ס'איז דא אין Israelis אסאך וואס זאגן תודה לקל, יא זיי זאגן די אייבערשטער ארויס די אייבערשטער'ס נאמען, דאס איז א פראבלעם? בעצם איך זאג א שבח, נישט מחייב יעצט צו דאנקען דעם אייבערשטן, אבער איך זאג א שבח. איז דאס האלטן אז ס'איז לאו דווקא, אסאך זאגן אז ס'מיינט לאו דווקא, אז דו זאגסט דעם אייבערשטענס נאמען בדרך שבח, נישט סתם אבי געהאקט, יא, געזאגט דעם אייבערשטנ'ס נאמען בדרך שבח, אין א וועג ווי איך קען, א מענטש קען אפילו אויפמאכן א יהי רצון, יא, יהי רצון לפני אבינו שבשמים, מען פאנגט אן צו זאגן א גאנצע יהי רצון, און אז וכל שכן פארשטייט זיך אלטע יהי רצון'ס וואס גרויסע מענטשן האבן געמאכט, דאס איז זיכער אז זיכער אז מ'האט, there's no. טעם even not זיך צוריקצוהאלטן פון דעם. כל מקום, בין לדעת הרמב"ם בין לשאר הפוסקים אם נסתפק לו על איזה ברכה אם בירך או לא, אם ידוע שהיא דאורייתא חוזר ומברך. אויב ס'איז דאורייתא גייט ער צוריק, ואם מדרבנן לא יחזור ויברך, מאכט גייט ער נישט צוריק מאכט נישט קיין ברכה. ומשמע כמה אחרונים, דאיסור יש בדבר לחזור לברך, א זאך וואס איז נאר דרבנן, טארסטו נישט צוריק גיין אויב ס'איז א ספק, ווייל איינמאל מ'קען איינמאל מ'דארף נישט, איז א פראבלעם פון א ברכה לבטלה. כז אחרונים דאפילו יש ספק ספיקא להצדיק ברכה, כגון, אפילו איז דא צוויי ספיקות, כגון ספק אכל כזית או לא. דאס הייסט אויב איז כזית איז מען מחויב מיט א ברכה און אויב נישט נישט. ואם תמצא לומר לא אכל, אפילו אפשר איז ווייניגער א כזית. שם הלכה דעל בריה, אפילו פחות מכזית מברכין, דאס האט מען שוין געהאט גערעדט, אז א זאך וואס איז א בריה, ס'איז א גאנצע א גאנצע זאך, למשל א גאנצע פת פון רימונים, אדער א גאנצע טרויב, איז דא וואס האלטן. אז אפילו ס'איז ווייניגער ווי א ווי א כזית דארף מען אויך מאכן, ס'איז דא צוויי אין אנדערע איז דא צוויי צד גרויסע צדדים פארוואס ער זאל יא דארפן מאכן, אפילו הכי ספיקא לקי ולא יברך, מ'מאכט נישט קיין ברכה. וואס איז לעמית אחריו? איז געשטאנען מ'טאר נישט ענטפערן אמן אויף אזא ברכה, דלא עדיף מתינוק שמזכיר שם שם דרך לימודו, דלא עשה איסור בהזכרתו, אפילו הכי אין לענות אמן אחריו, דאין שם ברכה עלה, כל שכן זה דאס איז איסור, דאס איז שם שמיה לבטלה, אוודאי אזא איינער קען נישט מאכן א ברכה. שוין, עד כאן אמרנו בשבת הגדול, what did we, וואס האט מען נישט אויסגעשמועסט דא? אה, ער זאגט אז א ספק ברכות דארף מען נישט, ספק ברכת התורה גראדע, איז דא וואס האלטן אז אשר בחר בנו, אפילו עס איז אפשר נישט קיין דאורייתא, דארט פסק'נט משנה ברורה אז ביי אשר בחר בנו זאל מען יא איבערזאגן, ס'איז איין what's it called, און. למעשה, okay, איך האב שוין אויסגעשמועסט, ס'איז דא וואס האלטן, בשעת'ן לערנען האט מען געזאגט ס'איז דא א ערוך השולחן, דער ערוך השולחן זאגט אז די מנהג איז, ער ברענגט א ראיה פון א מהרש"א, אז די מנהג איז אז מ'זאגט נישט. אפילו משנה ברורה זאגט ער יא, ס'איז דא א ערוך השולחן וואס זאגט אז נישט. גראדע יעצט ווען איך בין אין ארץ ישראל, האט מען געהאט געפרעגט, איך בין געווען ביי ר' אשר ווייס, א גרויס תלמיד חכם, און מ'האט אים געפרעגט ווען ס'איז דא א מחלוקת משנה ברורה מיט ערוך השולחן וואס דארף מען אננעמען? so he was going in, די ערוך השולחן בעצם אין זיין צייטן איז געווען אסאך א גרעסערע פוסק, ער איז געווען א פוסק, משנה ברורה איז געווען א מענטש וואס האט געהאט א גרויסן איד, but he was on the side, אבער למעשה איז זיין זיין פירוש האט ער געזאגט, משנה ברורה'ס פירוש איז פשט צוזאמגענומען אלע גדולים, דאס איז געווען זיין וועג פון לערנען, צוזאמנעמען יעדעם און ארויסברענגען א פסק וואס מ'זאל טון. מה שאין כן ערוך השולחן וואס איז א גרויסע מחדש און האט געברענגט אנדערע זאכן, ער האט זיך נישט דווקא אייביג מתייחס געווען צו אלע אחרונים, ממילא האט ער געטענה'ט, האלט, אזוי האלט ער, זאגט רבי אשר ווייס אז ער, ווי ער פארשטייט אז וועגן דעם האט די וועלט אנגענומען שטערקער די משנה ברורה, וויבאלד ער האט צאמגענומען, און א ארבעט פון צאמנעמען און פסק'ענען האט א שטערקערע חשיבות, ווייל כאילו דו האסט די חשיבות פון אלע פוסקים, עפעס אזא זאך. הא? יא. אה, יעצט זעה איך שוין וואס כ'האב געשריבן דא, אז די כף החיים איז דער וואס האט געהאלטן אז ניגונים דארף נאר דער וואס מ'זינגט מיט אימה ויראה, אזא מין ניגון זאל מען זאגן, עפעס איז very wild song, וואס קומט נישט דאנקען דעם אייבערשטן, איז מ'איז צעווילדעט קוים וואס ער ווייסט וואס טוט זיך, ער זוכט איין זאך אז מענטשן זאלן טאנצן דארט, אזא ברויך זאך זאל ער טאקע נישט זאגן דעם אייבערשטנ'ס נאמען. שכוח שכוח!